dawj pob caus hlau no na. Dawj pob caus hlau no ces yuav mus thaim liaj, yuav mus ua thaim teb kab. Nej ua dab tsi? Tsheb puas, tsav tsheb tuaj thaim teb kab, puas tuaj kho na. Puas qhov twg os? Puas lub pob lij xaim thas qha tawg tag. Tsis yog los rov qab dawj os. Nej puas sab thiab? Sab, hnub no tshav kub. Koj tias tsis tau ceev. Hnub no tshav kub ces sab kawg li na. No yog mus thaim liaj puag nram no. Kev no nrad. Thaim ib qho me kab, thaim ob peb zeg kab na. Tseem dawj tas zog. Ntawd mus siab tsheb pem los. Coj nej nrog peb mus saib lub liaj, peb yuav thaim kab na. Koj puas ntoo kaus mom? Ntoo yog kuv muab kaus mom rau koj kuv pais. Tsis ntoo. Mus nram no. Txog peb qhov teb kab me ces yog qhov no. Qhov no tuaj laij qhov teb kab no cia, ua liaj qhov no puag nrad na. Kho siab tiag. Ib sij ib xyoo, ib sij txog lub caij ua teb ib zaug. Yus tseem xav tias yus tseem hluas hluas xwb no tab sis muab iav los tsom mas yus laus kawg li. Tej me tub me nyuam ib sij loj ib phaum li. Ua no na ob zeg kab. Ua ib zeg xwb los npaum? Ua ib zeg kab los? Ua zeg qaib los? Xyoo no neb puas yuav quav qaib tuaj tso? Tus niam tais poj Hmoob tim twb tias yuav quav qaib tuaj tso rau thiaj zoo ne. Tsis tau yuav quav qaib tuaj sim ib teg as. Koj hais quav qaib zoo heev raws lawv muaj ziab. Es neb twb tso dej los cov dej ho tu os? Lab hoob na. Lab hoob kaus hoob tej. Qhia kom nkawd tus pog tsuv tuaj saib lub liaj ntawd, twb tsis laib ne. Lawv pog tsuv tuaj txog pem phau qaum phau keeb thiab, pem yawm txiv peb ntses kuaj peb pem na. Neb tsis yuav cov nyuam xuab me me thiaj zoo kaus los? Rab me, rab me me ntawd sib sib zoo kuv tsis noj. Kuv kaus sab tag li os npaum, cov nyuam xuab loj koj. Tab sis cov no ho noj av, cov no. Cov peb cov me me ntse ntse noj av na los? Cov yuav lawv rab khab noj av kiag, cov niam hlob muab rab tom noj av thiab tiag. Neb yuav thwb, muaj ib thwb ntsuab ntsuab, muaj ib thwb mas av nplaum nplaum tsis tshua noj, nplaum nplaum cov hlau na. Neb mus yuav thwb es neb nug lawm hais tias thwb twg thiaj yog thwb es. Muaj ib thwb nws muaj cov kas na, kuv tsis nco qab seb cov kas zoo cas na. Teb kab. Teb kab liaj. Teb kab pom cia na, ces ib vas thiv saum no xwb ces yuav tuaj muab ntaus cog thiab na. Tsau ob hmo, ces npo los ob hmo thiab. Tab sis mas cov no laij pom ib vas thiv mas tuaj ua nej cov tab taj yom. Noj su, mas peb ntim diav tsis txhua, ces peb mus qiv tau Suav ib rab diav los nrog peb noj mov ntawm no. Peb qiv laib Suav ib rab diav. Noj taum hau xyaw ko taw nyuj na, qab tiag tiag li. Noj teb no, peb thaim liaj teb kab ces sab ces tam sim no ces los noj su, los so noj su. Noj su tag mam rov qab thaim dua tshuav ib zeg. Ntxim qab tiag, cov phooj ywg txhua leej txhua tus nrog peb noj ua ke na. Qab tshaj plaws. Nyab Laj thiab Suav na yom. Thaim tas, tam no ces thaim tag ob hawv kab no na, thaim ntev loo thiab na. Laij ntev loo thiab, laij tsis qig kiag thiab na. Dej mas twb nyob ntag yees hauv no na. Dej ntws hlob kawg nkaus thiab. Tus ntug tuaj dej no na, dej ntws hlob hlob. Tshuav du lug yav no puag nrad nkaus pos rau puag nram qab puag nrad lawm. Tab sis mas cov no ces thaum twg kab zoo cog mam li, kab yuav zoo cog ces mam tuaj laij pos cia ces kom av lwj ces mam li ntaus cog xwb na. No ces paim lawm, peb ho yuav mus tom peb liaj thiab.